Bölüm 1. Deneyin anlatımı. Bazen sadece bir muz için hayat boyu dövülürsün. Ama asla muzun neden yasaklandığını öğrenemezsin. Şimdi sana anlatacağım şey bir kafesin içinde değil. Belki de yaşadığın mahallede, çalıştığın ofiste, hatta içinde yaşadığın ülkede hala sürüyor olabilir. 5 maymunu bir kafese koydular. Kafesin tepesine bir demet muz astılar. Altına ise bir merdiven. Açlık merakı bastırdı. İçlerinden biri merdivene yöneldi. Ama tam o sırada buz gibi su beşini birden sırılsıklam etti. Maymunlar şoke oldu. Denemeye devam ettiler. Her muz hamlesinde herkese ceza geldi. Çok geçmeden hiçbir maymun tırmanmaya cesaret edemedi. Çünkü biliyorlardı. Birinin hatası hepsine zarar veriyordu. Ve sonra bir maymun kafesten çıkarıldı. Yerine yeni bir maymun getirildi. Merdiveni görünce doğal olarak muzlara yöneldi. Ama bu kez soğuk su fışkırmadı. Onun yerine diğer 4 maymun onu dövdü. Yeni gelen hiçbir şey anlamadı. Sadece muza gitmenin bedelini öğrendi. Deney devam etti. Tek tek tüm maymunlar değiştirildi. En sonunda kafeste artık soğuk su cezasını yaşamış tek bir maymun bile kalmamıştı. Ama kural devam ediyordu. Muza yaklaşan dövülür. Neden? Sebep bilinmiyor. Sadece hep böyleydi. Ve şimdi işte sana soruyorum. Senin hayatında kimsenin nedenini bilmeden sürdürülen kaç kural var? Kaç kez sustun, sorgulamadın? Çünkü sadece öyle gelmiş, öyle geçer dendi. Bölüm 2. Deneyin gerçekliği. Bilim mi, efsane mi? Az önce dinlediğin deney sosyal medya gönderilerinde, motivasyon konuşmalarında ve hatta TEDx sunumlarında defalarca anlatıldı. Her anlatımda bir parça değişti. Ama hep aynı mesajla bitti. Sorgulamazsan sen de dövülürsün. Peki bu deney gerçekten yapıldı mı? Evet ve hayır. Hikayenin temelini 1967 yılında Amerikalı psikolog J.R. Stephenson'ın yaptığı bir deney oluşturuyor. O 5 maymun değil ama 3 maymunla yapılan bir gözlem raporladı. Deneyde soğuk su yerine fiziksel müdahale ve davranış tepkileri incelendi. Ancak detaylar belirsiz, kaynaklar eksikti. Sonra bu deney yıllar içinde akademik makalelerden çıktı. Kitaplara girdi. Kitaplardan TEDx konuşmalarına, oradan da internette viral olmuş bir modern fable'a dönüştü. Peki bu kötü mü? Hayır. Çünkü bu deneyin gerçekliği değil, verdiği mesaj zamanın ötesinde güçlü. Körü körüne uymak, grup baskısıyla bireyin bastırılması, geleneklerin kökeni unutulduğunda bile yaşatılması, bunlar sadece maymunlara özgü değil, insan doğasına kazınmış davranış kalıpları. O yüzden bu deneyin bilimsel detayları tartışılsa da ortaya koyduğu toplumsal dinamik çok gerçek. Ve işte senin asıl soracağın şey bu olmalı. Ben de o son gelen maymun olabilir miyim? Bölüm 3. Davranış kalıpları. Psikolojik ve sosyolojik derinlik. 5 maymunu döven diğer 4 maymunu konuşalım şimdi. Onlar cezayı yaşamıştı. Bu yüzden tepki veriyorlardı. Ama ya onları taklit eden son maymun? O sadece diğerlerine uydu. İşte burada bir insan gerçeği başlıyor. İnsan ait olmak ister ve ait olmanın bedeli bazen sorgulamamaktır. Sürü psikolojisi sadece kalabalıkların çığlık attığı yerlerde ortaya çıkmaz. Bazen sessiz bir otobüste herkesin camdan bakıyor olması bile seni camdan bakmaya zorlar. Psikolojide buna normatif sosyal etki denir. Toplumun kabulünü kaybetmemek için doğru olduğunu bilmesen bile buna uyarsın. Bir başka kavram öğrenilmiş çaresizlik. Defalarca cezalandırıldıysan artık denemekten vazgeçersin. Hatta biri çıkıp neden denemiyoruz dediğinde onu susturmaya çalışırsın. Ve bu döngü zamanla kültüre dönüşür. Şirket kültürü, aile gelenekleri, dini ritüeller, siyasi kalıplar. Asıl nedeni unutulmuş ama sürdürülmesi kutsallaştırılmış davranış kalıpları. Kimi zaman üniversiteye o bölüme gitmek, kimi zaman şu tarzda giyinmek, kimi zaman açıkça fikrini söylemek. Tüm bunlar kafeste maymun kalmasa bile dövülen yeni gelenler gibi işlerdir. En tehlikelisi ne mi? Artık kimsenin merdivene çıkmayı düşünmemesi. Ben bu kurala neden uydum? Bu soru bazen en devrimci eylemdir. Bölüm 4. Günlük hayatta 5 maymun deneyi. Şimdi gel, kafesi biraz büyütelim. Çık maymunlardan. Bak etrafına. Ailede bizde öyle yapılmaz. Ama neden yapılmaz? Cevap yok. Deden de bilmiyordu, baban da bilmiyor. Ama sen de buna uymak zorundasın. Okulda sorgulamak değil, ezberlemek ödüllendirilir. Soru sorarsan akıllılık taslamakla suçlanırsın. Hoca ne dediyse onu yaz. İş yerinde
Yeni gelen biri şöyle daha iyi olur der ama hemen susturulur. Biz yıllardır böyle yapıyoruz. Kimse nedenini bilmez ama döngü devam eder. Mahallede aynı şekilde giyinir, konuşur, yaşar, farklı olursan etiketlenirsin. Yargılanırsın, dışlanırsın. Tıpkı kafesteki yeni maymun gibi dövülmesen de dışlanırsın. Sosyal medyada herkes aynı akımı yapar. Aynı şarkı, aynı mimikler, aynı fikirler. Beğeni almak için birey değil, tekrar eden bir kopya olursun. Kimse muza uzanmıyor çünkü herkes dövülmekten korkuyor. Ve bazen o kadar içselleştiriyoruz ki bu sistemi artık başkası bile susturmuyor bizi. Biz kendi içimizde susturuyoruz merakı. Kendi merdivenimize yaklaşmadan geri dönüyoruz. Çünkü öğrendik. Peki gerçekten uyum sağlamak mı yoksa içsel sürgün mü yaşıyoruz? İşte bu noktada 5 maymunun kafesi bir sınıf, bir plaza, bir mahalle, bir ekran ya da kendi zihnimiz olabilir. Bölüm 5. Tarihten 5 maymun örnekleri. İnsanlık tarihi. Yüz binlerce kural, ritüel, yasak ve tabuyla dolu. Ve çoğu artık nedenini bile bilmiyoruz. Engizisyon dönemi. İnsanlar yüzyıllarca kitap okuduğu için yakıldı. Çünkü bilgi tehlikeliydi. Kimse o kitaplara gerçekten bakmadı. Ama herkes sustu. Yakılırız korkusuyla. Ve sonra o susturulanlardan biri Galileo'ydu. Güneşe değil, kafese bakınca ne gördüğünü söyledi. Dünya dönüyor. Kadınların oy hakkı yoktu. Neden mi? Kadın aklı siyaseti kavrayamaz deniyordu. Kim demişti? Bilinmiyor. Ama nesillerce sürdü. Kadınlar susturuldu. Muza uzanmak isteyen her kadın dövüldü. İmparatorluklarda kraldan çok kralcılık. Osmanlı, Roma, Çin, Pers. Her sarayda sadece padişah değil, etrafındakiler de daha fazla ceza keserdi. Neden? Güce değil, düzene itaat kutsal sayılırdı. Modern bürokrasi. Dilekçeyi yanlış yere verdiniz. Bu forma mavi kalemle yazmanız gerek. Kimse nedenini açıklayamaz. Ama herkes kurala uyar. Çünkü sorgulamak sistemin canını sıkar. Herkes bilir ama kimse değiştirmez. Dini gelenekler. Bazı insanlar neden secdeye kapanır? Neden ellerini belli şekilde açar? Neden bir nesneye dokunmaz, bazılarını kutsar? Bir kısmı ilahi emir olabilir. Ama bir kısmı sadece aktarılmış alışkanlıklardır. Kimse nedenini sormaz. Böyle gördük der. Beş maymun deneyi bilimsel bir gözlem değil, bir tarih özeti gibidir. Çünkü insanlık çoğu zaman doğruyu değil, alıştığını savunur. Hakikati değil, alışkanlığı yüceltir ve sebebini bilmediği yasakları kutsallaştırır. Bölüm 6. Kapanış. O büyük soru. Şimdi bir kafeste değilsin. Üzerine soğuk su fışkırtan kimse yok. Ama hala susuyorsan, hala denemiyorsan, hala kendi merdivenine yaklaşmıyorsan, sence neden? Belki çocukken susturuldun. Belki okulda sıra dışı olman cezalandırıldı. Belki iş yerinde fazla fikirli olduğunu söylendi. Ve sen bir süre sonra kendi zihnindeki merdiveni unuttun. Şimdi biri sana uzanıyor. Bir düşünce, bir hayal, bir değişim isteği. Ona yaklaştığında seni kim dövüyor? Başkaları mı yoksa sen mi? 5 maymunluk bir düzen. 1000 yıllık bir suskunluk yaratabilir. Ama bazen tek bir kişi o merdivene adım attığında diğerleri de hatırlar. Muz aslında bizimdi. Kuralı kim koydu? Neden devam ediyor? Ve en önemlisi artık bu kuralı sürdürecek misin yoksa merdivene çıkacak mısın? Karar senin. Kafes açık. Sadece bakma, sorgula.